Icyatuzanye ngaha murakizi none? Murakizi? Twazana niki? Twazana niki? Abiteguriye kumutora Dieudonné ko induru nyinshi n'ubu maze. Induru nyinshi n'ubu! Yamani, umuntu wese afise akarangamuntu, sivyo? Adoze ukuboko hejuru gutetura. Ubwo rero utagafise ashasohoka, sivyo none? Sivyo none? Anacho utagafise ashabwira umuvyeyi wiwe, hari ikibazo? Nimwitegure kumutora? Niyabazaniye big face on the floor. Abagiye bakumbona ko induru nyinshi n'ubu. Oya no Sara, uramusu. Twose. Wote. Oya no Sara, uramusu. Wote. Oh. Induru nyinshi n'ubu. Hey. Reka nirire ubuzima nirira. Ugiriza kwera umwanya ni mutoye sivyo shaka mukoma amashi menshi kugira tumwakire jance ngaruka tubahesho kabisa maka ebana magatwugaye shaka twese tuduza amaboko yacu hejuru kugira tumwakire Dieudonné sivyo twese twisiremo Dieudonné ubanza amaboko yose ndabona Umufana wanje aduze ukuboko hejuru gutya tugire hejuru gutya dusubiremo yeah kominduru nyishiroma tuzosubira rero yari imponji dutangure oya bamyengo ndabaramutse gusa ukuboko hejuru gutya tugire hejuru gutya dusubiremo yeah
kominduru nyishiruma duza tugiye guca buke guca buke mtu mwenye yuko na jimbo kuwapi guca buke ufise jimbo urihe buke we duza hari abamanuye duza iramanura gushika kuri gatatu tuce dukominduru nyinshi rimwe kabiri kominduru nagoma nabaze ikibazo kimwe imbere yuko mvuga ijambo ritoyi. Turazi yuko hari abantu bari mu migambwe kandi turabakunda kandi turabashigikiye, ariko kandi hariho n'abatari mu migambwe kubw'impamvu zitandukanye, kubera ko ari abasirikare, abapolisi, abacamanza ntibemerewe kuja mu migambwe. Twebwe abakozi b'Imana, abapastori ntitwemerewe kuja mu migambwe. Nagoma ndabe ko no ngari abigenga cyo kimwe nkanje, ukabura uwigenga mvuze ngo abigenga muriho ucuvuga uti turiho. Ndagomba ndabe ko bahari, atabahari cha tubandanya tugenda. Abigenga muriho ni bakeinga bariho hari inyuma ucuvuga uti turiho. Abigenga muriho kumengo muratinya abigenga, ari abantu bigenga hari amone batinya kubivuga. Abigenga muriho hanyuma mvuze ngo haguruka mushe muvuga muti dukayangane, sivyo? Abigenga dukayangane natwe, abatari mu migambwe banye bakayangana, abari mu migambwe bari mu nyakayangana natwe abigenga dukayangane. Abigenga muriyo haguruka dukayangane. Ndabashimiye kubona mumpaye iminota mikeyi y'umwanya wanyu. Uwariko arabivuga ngaha yababwiye jewe nitwa Nahimana Dieudonné. Murabona hajya kuri rya modoka, si ubwa mbere nje ngaha, narigeze kugira ikindi kiganiro ngaha. Nje ngaha kuko ndiko nditoza umushinga amateka yigenga mu ntara yagutse ya Bujumbura. Jewe rero naje kugira ngo serukire abantu bose batari mu migambwe, abantu kumbure bavuga bati kubw'impamvu kanaka natwe nituri mu migambwe turagomba guserukirwa n'umuntu dushobora kumenya, umuntu dushobora kwizera, tuzi kahise kiwe. Ingaruka nziza yo gutora uwigenga nuko utora umuntu uzi. Abavukanyi bacu bo mu migambwe kenshi babaha izina ry'umugambwe gusa batora, ugasanga ntibazi n'izina ry'umuntu bagiye gutora. Si misi yose, ariko kenshi usanga batazi n'uwo bagiye gutora. Ariko uwigenga utora umuntu uzi. Je nitwa Nahimana Dieudonné, nimero za telefone janzi hajya kuri ku dupapuro bahaye kuri rya modoka. Igihe cyose ufite ikibazo ugomba gushikira uwo watoye, urashobora kumenya ngo ushobora kushikira. Ikindi gihambaye nuko iyo dutoye umuntu tuteza gutora umuntu turavye kahise kiwe, ko dufite icyo tumuzi ko hari icyo yamariye igihugu imbere yuko aza kwitoza. Je rero mwumvise ariko arabivuga mwaka wa 2018 nararonse ikidari nahawe na nyir'icyubahiro mukuru w'igihugu c'intwari kubw'ibikorwa nagiye ndakora mu kwigisha ugwaruka. Marumvise abana bavuye mw'ibarabara tureze baserukiye Burundi mu makungu, muri Brazil akaba kabiri, mu Burusiya, muri Qatar, n'ibindi nyigisho twigisha z'uburongozi nkorera abandi. Nama ndiko ndigisha haba mu Burundi haba mu bindi bihugu, nta na rimwe mara ukwezi nafashe urugendo hanze y'igihugu kwigisha. N'ejo bundi igihe bariko baragira amasengesho yo kurangiza umwaka, nyir'icyubahiro mukuru w'igihugu yarampaye indongozi zose z'igihugu kugira ngo nshobore kubigisha ibijanye umuco w'uburongozi nkorera abandi. Barabonye igihe habaye kugurura imyiyamamazo Igitega itariki 9 mu ndwi zibiri ziheze, ni jewe navuze ijambo rya mbere Igitega ku kibuga igihe twariko turugurura imisi y'imyamamazo. Kubera ikibahaye umuntu umwe wigenga kuvuga ijambo, nuko babona neza ko ibwirizwa shingiro riraha agaciro umuntu wese yavukiye muri kino gihugu. Rero jewe kuva kera namwe maranira yuko umurundi wese uwo ari we wese, yaba agendana ubumuga, yaba udatunze, yaba uwize amashuri cyangwa atayize, yaba wabaye imfuvyi nkanje kubera ibibazo, twese tugira uburenganzira bungana uko amategeko y'igihugu aburenganzira umuntu wese. Ikindi turiko turatsimbataza intwaro ya demokrasi, aho ata muntu n'umwe akorera ku gitsure, umuntu wese akore ahitamwo ico yumva mu mutima. Tukabikora kugira ngo twubake igihugu aho ugutera imbere kunyaruka. Marumvise batumenyesha imbonakazo z'igihugu
mwaka 2040 mwaka 2060 ntidushobora kuyishikako iyo abantu badashize hamwe, batariko barakorana mu rukundo, batariko barakoresha ubwenge bwabo ngo batere imbere. Nicyo gituma dusaba abavukanyi bacu bari mu migambwe nk'uko Nyico yarabivuze, ntihagire umuntu n'umwe aryugwara uyundi. Hari ahantu naciye hariya ndiko ndaza, hari abantu babiri bashatse kugira ishaka ryinshi, bagomba kuduhagarika ibyo tuko turakora, ariko bahuye n'ikibazo. Kubera iki? Bari barenze ijambo ry'umukuru w'igihugu. Ubu turi mu gihe cy'umwidegemvyo, igihe cyo kubaka igihugu cyacu, igihe dukorera mu bumwe, igihe ata muntu n'umwe akwiye kubanyagukira undi nawe akabanyagupfa. Twese dukwiye gusenyera ku mugozi umwe mu rukundo, tukubaka igihugu cyacu ata n'umwe avuyemwo, kandi imigambi yose ifatwa kubw'ineza y'igihugu igafatwa kugira ngo umuntu wese aroranigwe. Ntihagire umuntu n'umwe azira icyo atigize kuba, azira icyo yavukiye asanze ariko kimeze, azira ibyiyumviro byiwe. Ariko kandi tukaba mu gihugu aho abantu bashobora kuronka ubuzima bukwiye. N'umuntu aje mu isoko asoma ibikwiye, ashobore gufungura 3 ku munsi, ashobore kuryama ahantu hameze neza, abanyeshuri bashobore kwiga amashuri bashike kure, maze bateze imbere igihugu cyacu.